Khlai kaijaknai wngkha bupha, buma rok se kwbangma belai laibuma rok nukgo hai se, hai diba? Somaj khe hai khe cholina. Chwng phaidi abo bagwino thansa khainai chini somajno kwrak khainai. Je dophani somaj kwrak wngo, o dopha jephuru phano kuchugo thangna. Political bai chwng tai o political bai thansa khaimaya chwng si bai. Politically chwng montri bo swnamkha, chwng khomota bo tongkha, tamo abo chini bhul se, ang tini omo bhul no nugo se. Romwi narwkmaya ble. Somaj kwrak wngnani bagwi tamo khaina nang uansuk. Chwng chini life span no uansuk bai cherai phuru tamo wngnani chwng siya no, thik ase. Hodani chini hoda, sikhito hoda yang bini kwbangma jora chini uansukmani lacking. Tabuk to omo hai tona kok ya bini. Borok sikhito uansuk, Ingreji uansuk salaima tongle tabuk. Chwng to Ingreji background ni borok ya. Jesa jaga phano kami face khaima, English, Hindi joto mantai. Hingke bo teibo se development ni kok le. Tamni drugs no basa chalainani muchung kha ba, drugs chawi tamo mankha ba nwng hai se. Nwng ki fighting khainai, nwng kunu energy tongnai? Nini uansukmani kaham khainai ah jaga o. Bo uansukma bai nwng nini hodano nwng jai khainai. Bo uansukma bai nwng kaham kaisa buji. Karon kaisa leader bini kaisa vision. Vision give the leader. Okay, I am the leader, top leader. Ani follower tong, my friend, colleague, everyone. Tabne follower tong. Leader no sabo guide. Leader no sabo guide. Uansuk di hai. Bini kaisa puito tong. Bo tamnai nukjaya mani phano. Bini uansukmani emon strong, very acceptable, ati phano o vision abono no Kaitor. Nwng sinani nangnai, nono sabo ni phai, nini abo boroni phai, nini o gyan tongnani. Chwng tini o gyan bai, o gyan bai twijak diba hwnba khe. Nwng je samani dormo nini jan jan pocket o tondi. Aro kok kaham no sable na. Tini ani kaisa bondhu, bo tamo sakha nang Gita ni kaisa bo dorkar. Jephuru sotto ebong osotto ni juddo wngo, aphuru sotto eka sing thang bai. Ang sana rwgwi abo bakla bai ang sini. Hingke ekanto tani khe osotto ni bwkhak hingke bisa. Aro lub, lalasa, nini durniti, nini sarthobadi, amo hai borok mano. Hingke o sotto ni bwkhak borok kwrwi no. Chwng tini oro borok kisa ang mano. Chwng o NLFT ni nukhung hwnwi ang yachago tini. Miya bwskango Duma saro samai, ang khe ang kunu business ni. NLFT khaimani bisingtwi tini norok bai sina mano. Norok jotono NLFT ni ani nukhungni borok hwnwi ang sakno ang puito khlai. Chini takhuk bukhuk thwibai khe chwng tini kwmajaklai tonglai kha khamo. Ang norok bai bwsa kha khamo. Kha khamjago borok hamchajak gai se. Tamo hwnkhe chwng kha khamnani logi chwng sabo kha khamlainani nango. Kha khamnairokno chini NLFT ni aswk kwbangma mwchaya manwiya kwmalai tongo. Sabo khorok bwswk norokno chubakha se. Chubanai kwrwi le. Chubalai mankha bole chwng tini thansa khe hamjaklai tongkha khe chini somajo. Omo hai chini kwbangma uansukmani khaikha, chwng tini chini bwsa bwtwirokno phano kaijaknai kwrwi, chwng basijak tongo. Chwngno mwnamjago, including my family members, hai se, I would say. Tamni khe chwng bai tamnai tongkha khe buke ta chaya sajalangno, bini mai soman komijak. Bujikha de? Chwng ba aswk da chaya khaijalang. Boni bagwi, okay, chini bo chaya tongo. Mayung yabrwi no dera malai tongo. NLFT o kwbangma chaya bo wngkha. O uansukmani sokya, ekon nikoni bagwi se. Abo aswk kotor kotor bo. Ang je sinai. Jora mankhe ang kwbangma sana muchungo. Khaidi, chwng tai amo hai bul khailiya. Chini uansukma soyani bagwi tini oro je tongnai rok bisi kwbangma ul swkang khai. Oro sok bai mani. Hai diba? Wngkhai. Obono chini loss. Tini chwng obono realize khainai chwng khainai se dophano hamjakma bagwi. Oro jotono hai tini phaio sir chini deramani bormani. Ebong chini sengkrak bo hao phai bo deramani bormani tongkhana. Ang tini o amchaini lukurokni thani obono o bororokni wngwi ani sengkrak rok borok ani wngwi ang norokni thani ekdom yak jol khainai nakarmung sannai hai. Norok bo nakarwi rijak chwng. Ebong chwng obo hodani borokno bwle, o somajni borokno bwle. Chwngno bo kisa yachagwi nalaijak. Chwng hamjak lai teisa thansa wnglai. Thansa khai chini o somajno swnam lai abo se tini chini dorkar. Politically chwng 5 bosor por kheno painai tei thansa wngna. Phaidi, somaj reform khainai. Chini bo jaga chaya tong, derajak tong, khorojak tong, abono chwng swnamwi tisalai. Boni bagwi chini uansukmung obono, chwng tini ul swkang phainai rok oro ani je okra founder, founder oro kwnwi tongo, including me, kwtham se bo. Chini kwbangma leader rok, kwbangma experience twinai borok tini oro phailai. Teisa thansa wnglainai, chaplai sinai. Chwng buino chapnani hwnkha hwnkhe chwng sakno ma chapjaknai ble. So, please, Royal Borok Army, be disciplined personnel. Be disciplined personnel. Popular force can win a war against any forces, I say. That is not only for the guerrilla fighters or any fighter. Even the government, tamnai, nini army, police, everywhere abo. Borokno chwng tamkhe mechen ba. Borokno discipline kwrwi hai se. Kwrwi le chwng tangwi dera ba. Commander ni kok khnaya khe chwng dera ble. Commander buphuru biyang thangno haiya deba. Commander bo tangwi dera. Commander buphuru botol kagwi tongnani nai bo hai. Muchung khe tongmaya, pal khe tongkha khe. Abtwi bo chwng kwbangma experience. So, commander kwrwi phuru je sengkrak kaham khe tongnani kwrwi, bono mansi bai. That is called self-discipline person. Kwplai Kaitorno hambai rwo, tamni hwnkhe bini jarwi chwng tini oro thumchang lai mankha. Tamni hwnkhe uansukha khe jora pujo khaimaya wng thango, omo hai khe oro thani chini yakhrai kwlaiya hwnwi. Obono puila Rajkandi amchaio, Unakoti district ni Rajkandi amchaio NLFT bai kaisa songchajak malaimung eba lamsongmung kaisa pandao ang oro manjak phainai puilano amchaini ani ma baba ni tlai chakrarok oro ang nugo, borokno ang puilano khulumani yapharo. Hambai tei chobani chibai yapharo, amchaini joto takhuk bukhuk chobao wngkhe kiching, tei oro media person rok tongo, norok jotono hambai. Tei ang hambai yapharnai oro ani samung tang logisong founder tei kwnwi tongo oro chini vice president tei secretary general, borok bo phai manjak phai mankha, aboni bagwi bo borokno belai belai hambai. Tei ani logisong oro Central Executive Committee borok tongo. Chini chief, oro chief kwnwi tongo. Chini mwchang Thomas tei chini Bokrong. Norok jotono sino, chwng bwskango Huku Twisao kaisa pandao chwng malaimung kaisa wngkha. Aro bo haino ang puila se ani langmao thangwi ani yakhrai kwlaimani. Tamni khe kebono se siniya. Phiyaba ang sinimani o dino hai khe ma saka, uye puila puila malai tongo. Aboni chief, Huku Twisani kaisa chief NLFT o tini chini bwskango tongo. Chini Bokrong bo tongo, Omor Phangni. Hinkhe tabuk Huku Twisa kaisa chini NLFT ni nukhung. Aro kwbangma bororok thwi rwi kwlangnai tongo, swmaino supungwi kwlangnai tongo. O dino ang belai khe kha kham phano, ang belai khe phan manwi phaimani ma tongkha. Hakhe tini oro bo haino hai se ani takhuk tei bukhukrok chobao bebak norok joto ani kiching hai se. Ang belai khe khakchango, tongthogo, norok bai tini omo hai khe oro chini convener o luajinai tei chini raida. Oro kwbangma chini central committee member tei kwcham ekdom most senior rok, officer rok tongo, CO tei NCO rok kwbangma no phai sokphaikha. Oro bwskango achukjak tei teibo tongkhna, oro ang baksano sini paiya. Joyonto thaising achukjagwi thanai. Bobo senior kaisa chini sengkrak. Ang saimanya tabuk rank rok aphuru twi tamo tongnai. Bo khe rwchabwi thangkha. Chwng jotono lenglaijak hai se. Bini o rwchapmungno ang khub kaham khe khnakha. Belai kheno kha khamo hai se. Tei bwswk lenglai sinai, abono proshno dukhu. In person tongo, Paithak, Prodip, kwbangma chini baksa bung ma bai ang norok jotono belai belai khe hambai, oro baksa kwtal list, kwtal o list nai rok tongo. Oro sengkrak Royal Borok Army ni bisingo Royal Virgin Army. Aboni bo tong sobaijak hai se. Ang belai kheno khakchangkho, chini khakchangkhe tei Rupoti oro sobaijak. Tei bo tongkha no jotono no ani chobani chibai. Tei ani belai belai khe hambai tei ani khulumma yapharnai. Tamni obo Kaitorni jari no chwng tini o hwnwi mano. Boni bagwi kok to kwbangma no. Ang khe omo hai khe kok sana rok chini loi se kwrwi. Chwng sengkrak rok kisa kok no kok sao. Oman bai mang choli lai ba. Chwng kok sai loi kwrwi do. Tamni khe malai kaisa kaisa khe kok sanani rok si joto sai nangkukjago hai se. Malai bahai tong hai, bahai khe chalai tong. Tamo khlai lai. Ang khe yapri rok muchung, phiya ba jora delay ni yang kha. Chini kwbangma samung pending ni bagwi thangnai 4th September o chwng yakmari rimani yagulo tabuk 5 months tongwi thangkha. Tamo 5 months, 8 months, 8 months wngwi thangkha. 8 months wngwi thangkha, chwng tabukbo kaham khe malai lai maya. Tamni khe obo hai khe malaimungo bo kaisa money is involvement, rang puisa bo involvement wngwi. Actually, ang tini o je jugal nai rok oroni, ang belai khe hambai rwo chini Khudiram no, tei oro logi song tongnai boni team. Chwng khoksa rang phano riwi nai o pandano chwng twidulwi maya. Tamni Central Committee o jaga tongnai kha. Ang jora jora abono tongthani nakar se ma tongnai. Chini halo hwnkhe obo haio tongo. Hwnkhe boni bagwi ang nono special hambai rwo. Tini ni o tangnai convene khainai chini convener hoite tei convener in team. Hwnkhe takhuk tei bukhurok. Tabuk chuktini kok hwnkhe norok khnanani muchungnai kwbangmano, abo to nangmani kok. Ani kok hai se, chuktini bisingtwino chwng hao hapta ba hao tabuk kamio nogo norok joto bai kok salai mano. Kaisa chukti wngkha, chwng oro yak tisawi nai phlaiya. Sorkar gosi nama bai yak mari rwino, both side gosi laino chwng oro tini norok bai malai mano, chwng tei agini hai liya, chwng tei kirilainai bo kwrwi kha, chini agini je samung tangni hote chwng bono rwi tabuk tei kaisa kwtal step o chwng phailaikha, thaising je sai thangma. Hakhe tabuk chukti o tamo tamo tong, abo hai kwbangma kok, abo to sabaiya nai do. Ani kok khe hai se, chwng tamo khainai, chini naharmung tamo, NLFT tamo, bini uansukmani tamo, thaising chini Secretary General sai thangkha. Chwng bwskang tamo khainai, obono to chini proshno hai. Twrwk twrwk jotono wngnai tamni hwnkhe tini khailai. Teisa thansa wnglainai, chaplaisinai. Chwng buino chapnani hwnkha khe chwng sakno ma chapjaknai se. So, please, Royal Borok Army, be disciplined personnel. Be disciplined personnel. Popular force can win a war against any forces, I say. That is not only for the guerrilla fighters or any fighter. Even the government, nini army, police, everywhere abo. Borokno chwng tamkhe mechen ba. Borokno discipline kwrwi hai se. Kwrwi le chwng tangwi dera ba. Commander ni kok khnaya khe chwng dera ble. Commander buphuru biyang thangno haiya diba. Commander bo tangwi dera. Commander buphuru botol kagwi tongnani nai bo hai. Muchung khe tongmaya, pal khe tongkha. Aptwi bo chwng kwbangma experience. So, commander kwrwi phuru je sengkrak kaham khe tongnani kwrwng, bono banchi bai. That is called self-discipline person. Tongya le je, tini kwbangma dera thani o takhuk bukhurok sakai abo kwbangma no kok tongo. Chwng kwbangma kaisa kaisa dera mani uklogo kwbangma reason tongo. Chwng kwbangma no loss wngkha. Ang tini kha khamo oro je tini takhuk rutuk tongnai ani takhuk. Chini kwbangma bul tongo. Oro bwthaini bwtano nukha. Bwthaini bwta oro sokpaijak. Bwthai nokbar Josuani guru bwthanga 3 mas ni bisingo bwthai bwtharjago borok bai borok. Kagwi thangkha, mul organization ni kagwi thangwi nai nokbar Joshua headquarter no bui nai thangphuru borok bai borok teisa 3 mas ni bisingo 3 bosor borok tikiya. Teisa phailai khe bwle. Chwng bwtwi chapjaya wngkha abo hai kahini kwbangma tongo. 35 years ni kothoma rokno ang sana muchungo jora o bwkhai. Tamo khe abo chini lai thangjak chini experience hai mistake ni chwng o experience no twiwi bwskango kisa kaham khai jara choba khainai rok, chwng jara chapnai rok kaham wngthok sanani. Hwnkhe boni bagwi ang tini obono sanai phaidi. Baksa wngkhe tabuk chwng omo hai wngwi thangkha. Kaisa tei kaisa no chaya samang, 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 samang. Tabuk wngkhe tei salailiya. Tangwi salailiya? Mane, bari boje samung thuna, tar mane bini kaham naiya, bono sakai to bujiri maya. Jotono sabdani botro rok. Sabdani botro rok wng thamai kha chini borok. Kwbangma kwrwng. Lekha pora gwnang kwbangma chini dopha o hoda o tonglo. Kebo bwchanai kwrwi kha ble. Borok khai naising tongo jora kaham da phaino abo hai. Choba ahai khe wngya. Choba ahai khe wngya. Bini fundamental principle no omo hai tongo. Choba mani silai choba simi choba hiya ang saka. It is not necessary to wait. Tamnai. Buphuru jora kaham phaino. The insurrection can create it. Abo Che Guevara ni kaisa phunukmung. It is not necessary to wait until all conditions for making revolutionary exist. The insurrection can create them. Nwng nini manwi no segwi najak kha. Oi, obola ani manwi se riti hingkha khai. Bo riya hwnkhe nwng tamo khainai naisingwi tongnai bo buphuru rinai hinwi nai ano sa. Nini manwi le, that is purely, ekdom outright nini manwi le. Kaisa borok sem nangkha ta. Nwng sini gani, obo tani manwi nwng. Hwnkhe nwng abono, "Oi, abo ani manwi ri di, bo ri diya." Hwnkhe nwng ri diya buphuru dino hina naising. Nisi nini hingkha ba sek khorna se. So nwng wait khaina nangya kaisa. O jora phaikha hai se. Hwnkhe takhuk tei bukhuk obono uansugwi no chwng khe amtwi rok wngjak kha ta. Tini hwnkhe chapjakya dophano bahai khe chaplainani. Tabuk hwnkhe kwmalaijak. Bwsa bwtwi kok khnani ya takhuk bukhuk malaijak. Phaidi aroni jora cheng. Ang le ani nukhungni simi no chengwi tongo. Ani nukhungo bo omo haino. Phainai ligi lagwi no malai, malai manphaio hai. Thanglaiya, berailaiya, takhuk bukhuk teibo kwthalaiya. Bahai khe hamlai sinai, bahai khe kwthalai sinai. Tini o malaimung obono wngthung, phaidi chini nok nukhungni jora chwng chenglai. Hwnkhe tini o political ni kok ya to, ang political ni thaijing sagalai no. Obo kuno motha bai wngya, chwng malai lemani panda, hai phano ani bwkhani kokno ang sana muchungkha. Hwnkhe manthai soktai ni kok rok ni kok buya jaga, chini package tongo. Finally, haino hai norokno ang remind khai rinai. Chini thwi thangjak nok nukhungno chwng puila priority rinai. Obo wngkha chini mothani tabuk chini bwskango package. Aboni kok haiya je tai rok mangla. Most needy borok rokno chwng naino chini oro beneficiary chini bisingo bo wngnai. Abo hai kheno chwng bwskangni chini o je chukti, chuktino twinai chwng bo abono twibo atuknai. Tai chwng chini dophano chamnani bagwi chwng uansukwi tongo. Chini sengkrak royal borok army NLFT bai twi dujak borok jotono phaithung. Phaidi, ang koboknai. Thansa lainai, chwng joma wnglainai, chaplainai, chini oro le aro ere chwng chaplainai, o jaga tamo phaima. Tei diba? Ahai khe chwng committee bo wngnai, ebong committee wngnai. Kodi o chwng chapjaknani kaisa committee nangna. Committee mane tamo? Committee is taking responsibility. Ha? Task should be given by name. Kaisa kaisa no daityo to man nai. So, there should be a committee. The committee chwng khainai chini kwcham TUP khainai ritani soni je borokni jemon TUIRPC thaka. Chwng sakno chabai nai ta NLFT chapjak ya ble. Kirijalai phano tongkha na. Hai chwng chaplaijaknai, chwng thansa wnglainai, omo hai khe baglaiwi samung hukumu baglai teisa chaplainai hai. Obo se tini ni kwchar. Hingke paithago haino hai ang belai khe hambai rwo norok kha logwi khnai tonglaimani. Tei chaya chuya tongwi nakar di, ang o amchaini okra chakra tabuk norok jotono hambai rwo. Tamnai obo hai khe malaimung obo manma sisa hai khe ma tongo. Ang belai kheno khakchangkha oro. Chwng tini aswk borok wngya phano abo kok wngya. Whatever nang.